Чӑваш Ен тӗп хулинче пӗрремӗш хут шах-бокспа Гран-при турнирӗ пулать. Ӑмӑрту авӑн уйӑхӗнче ҫӗршыври шахмат чемпионачӗн суперфиналӗ шайӗнче иртет. Тупӑшӑва тӑватӑ регион спортсменӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем шах-бокспа Раҫҫейре чи вӑйлисен шутне кӗреҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – чӑваш каччи. Шахмат тата бокс, кӗскен каласан шах-бокс. 4 минут шахмат вылямалла, кайран тепӗр 2 минут ринга тухмалла. Спортӑн икӗ тӗсӗнче те ӑсталӑх кӑтартакана тупма ҫӑмӑлах мар. Хальхи вӑхӑтра питӗ аталанма ачасене валли тӗрлӗ меслет пур. Компьютер енӗпе тата ытти технологипе. Ку шахмат вӑл ӑс-тӑн пулмасан, пуҫра шухӑшлама пӗлмесессӗн ӑна компьютерпа выляймастӑн. Кунта лармалла, шутламалла, пӗлмелле. Бокспа шахмат иккӗшӗ те интеллектуаллӑ вӑй тесе шутланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шахбоксингпа ӑмӑртусене хутшӑнма пирӗн Дима Прокопьев ҫӗнсе илчӗ путевка. Дима Прокопьев ачаранах шахматла выляма юратать. 7 ҫултан вара ирӗклӗ майпа кӗрешме пуҫланӑ. 8-мӗш класра пӗлӳ пухнӑ чухне бокспа туслашнӑ. Ҫӗршывра шахбокс вӑй илме пуҫласан ку енпе ӑмӑртусене хутшӑнма тытӑннӑ. Хӑйне евӗрлӗ вӑйӑ. Кунта ринга тухса боксла ҫапӑҫни ҫеҫ мар, пуҫпа нумай шухӑшламалла. Мӗнле ҫапмаллине те, шахмат кӗлеткисене ӑҫталла куҫарсан лайӑхрах пулни пирки те пуҫра тытмалла тет каччӑ. Халӗ ҫамрӑк хӗрсех ӑмӑртусене хатӗрленет. Бокспа Чӑваш Ен чемпионӗ, кикбоксингпа Атӑлҫири чемпион. Рингри тупӑшу ӑна хӑратмасть. Димӑна ытларах шах тата мат лартасси шухӑшлаттарать. Кунта ӑна Геннадий Егоров тренер тата шахматла выляссипе Чӑваш Республикин чемпионӗ ята тивӗҫнӗ Ангелина Козлова пулӑшаҫҫӗ. Шахбокса хутшӑниччен вӑхӑт пӗр уйӑх кӑна юлнӑ. Авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Дмитрий Прокопьевӑн Пушкӑртри, Кабардин-Балкаринчи, Челябинскри спортсменсемпе тупӑшма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Милена Алексеева, Георгий Кривошеин.